Saluton, mi estas Babelismoi kaj jen rigardu ĉi tie mi fakte ja estas Babelismoi kaj mi ludas hodiaŭ Taito Ecology kaj ĝi estas kaj ludo kaj instruilo fakte ĉar oni povas havi krei sian propran bioma kupolon. Kai tio estas sufiĉe bone simulata kai ĝi donas ege interesajn komprenaĵojn eble al al la ludantoj do antaŭe mi jam ludis al ĉi tiu herbebenaĵo do ĉifoje mi ludos en pluvarbaron do mi faros tion kaj mi komencas per malplena bioma kupolo kupolo kaj jen mi estas eta roboto kaj mi povas flugi tra la kupolo aŭ fakte tra parto de la kupolo ĉar mi devas denove kontroli kiel vidi mian mapon. Yes, jen. Do ĉi tio estas la kupolo kaj mi estas en ĉi tiu zono en la kupolo en ĉi tiu parto kaj la aliaj partoj ankoraŭ ne estas enireblaj. Do kiel vi povas vidi, la kupolo estas preskaŭ malplena, sed mi povas aldoni speciojn de plantoj aŭ bestoj aŭ tiuj detruantoj kiel fungoj kaj kelkaj tipoj da insektoj kaj vurmoj. Ĉu vurmoj? Mi ne certas. Kaj mi povas vidi la tutan de supre ĉi tiel. Okej, do tiuj estas la bazaj konceptoj eble. Do mi simple komencas per kelkaj plantoj kaj mi ankoraŭ ne povas uzi la plejparton de la plantoj, do mi fakte povas nur elekti ĉi tiun kaj tiuj specioj kostas iom da fulmopoentoj kiujn oni povas vidi ĉi tie, do mi havas sufiĉe por planti kelkan el ĉi tiuj plantoj. Do mi faros tion kaj jen ili estas kaj mi volas kelkajn pliajn. Ok, kaj per kelkaj faradoj eble oni povas havi ĉi tiujn aferojn kaj per tio oni povas aĉeti novajn tipojn da plantoj kaj bestoj kaj tiel plu. Do verŝajne mi volas havi ĉi tian predobeston aguti, mi ne konas la esperantan vorton, mi pardonpetas, sed momenton, kiam mi metas ilin en la kupolon
ili prenas nur parton de la cupolo por ili mem. Kai fakte verŝajne ne eliros tiun parton. Do, tio estas bone por scii. Do nun tiuj predobestoj povas manĝi de la plantoj kaj ili aperas ĉi tie kiam mi metis ilin kaj mi havos 10 ok post iom da tempo kaj mi povas rigardi ilin individue kaj jen ili ankoraŭ ne estas malsataj sed tio okazos post iom da tempo sed feliĉe ili povas manĝi ĉi tiujn plantojn kiuj estas ege grandaj kompare al ili do espereble tio signifas ke ili havos sufiĉe sed nun mi bezonas ankaŭ havi predobestojn sed ŝajnas ke mi ankoraŭ ne havas aliron al ili do mi atendos kelkajn to poentojn kaj tiel mi tiam mi aldonos eble ocelotojn ĉar ili estas nu ĉar mi unue mi ŝatas katojn kaj due ili estas malmulte kostajn do kompreneble post tempo bestoj kaj plantoj mortas kaj tiam en la naturo ili estas detruataj de tiaj detruantoj do mi metos nu mi metos kelkajn fungojn en la kupolon por ke ili ja estas detruataj kaj ne la bioma kupolo ne estos tro plena de rubo fakte post tempo post iom da tempo okay. Do jen la unua parto de la kupolo kaj mi povas vidi kelkajn informojn pri ĝi en ĉi tiu biodexo do ekzemple tiu predobesto kiun mi aldonis alla kupolo ili ne estas tro grandaj aŭ malgrandaj ili ne vivas tre longe kaj tiel plu kaj oni povas legi kelkajn aliajn aferojn pri ili bedaŭrinde tio estas en la angla kaj ne eblas legi ĝin en Esperanto sed nu ĝin oni povas ludi la ludon ankaŭ sen tiuj informoj. Do jes. Kaj aliaj informoj, kiujn mi antaŭe ne vidis ankoraŭ. Okej. Do ĉu mi povas vidi kiel atingi... Ne, mi ne volas fari tion. Mi povas plirapidigi la ludon. Sed ĉu mi povas vidi kiel
akiri tiujn pointojn. Eble mi simple bezonas meti pliajn aferojn. Do mi malzomos kaj mi metos pli da plantoj kaj bestoj kaj tiel plu. Do ĉi tiu ĉu mi povas vidi kiel kiom fora tiuj fungoj detruas la ĉirkaŭaĵojn? Ne, fakte ne detruas la ĉirkaŭaĵojn. Tio sonas malbone, sed mi ja povas vidi, mi kredas, ke mi ja povas vidi. No, eble ne. Eble mi nur povas vidi la foreco, nu, la loko en kiu ili vivas kaj funkcias, kiam mi metas ilin. Sed mi ne certas. Ok, nun mi havas sufiĉe multe da plantoj, do eble mi povas havi pli da tio. Ah, eble mi povas havi tiujn formoj. Do jen, jes, kiam mi metas ilin, mi ja povas vidi tion. Ok, kiel ne, mi havos ilin tiujn insektojn. Mi forgesas la nomon ekzakte, sed io kiel formo, mi kredas. Ok, kaj pro la fakto, ke mi havas nun insektojn, eble mi povas havi tiujn ranojn, kiuj manĝas insektojn. Ups, mi faros tion. Mi metos ilin eble ĉi tie. Ĉu mi povas trovi ilin? Jes, jen la etaj ranoj. Do la ludo fakte, almena je la komenco, ne estas tro bela laŭ mi, sed kiam vi ekhavas pli da specioj da plantoj kaj bestoj kaj tiel plu, tia aspektas pli kaj pli interesa. Ups. Ok. Do, ĉi tiuj insektoj estas polenantoj, sed la tipo de la specio de planto kiun mi havas nun ne havas fruktojn. Do verŝajne ĝi ne bezonas esti... Nu, fakte ĝi tamen ja... Mi fakte ne certas ĉu kiel la ludo funkcias ĉi tie. Do mi simple metos ankaŭ ilin, kaj se ili ne faros ion ajn, ili simple manĝatas de la ranoj kaj ne faras ion ajn. Ne gravas. Almenaŭ ili estas interesaj. Nu fakte, kiam mi ludis antaŭe en la herbebenaĵo, mi... Ah, ili estas ranoj, okej.
Mi jam akiris tiujn pointojn multe pli rapide kaj mi ne certas kiel tio ĉifoje ne okazas. Ho, okej, do jen. Ĝi estas semajne enspezo. Semajna enspezo. Do, okej, bone. Nun mi povas aĉeti novajn speciojn kaj mi vere volas havi almeno unu specion de rabobeston. De rabobesto. Do mi havos la ocelotojn. Kaj metas ilin iom proksime al la aliaj specioj. Kaj nun espereble aferoj iĝas pli interesaj. Do mi nur havos du ocelotojn, ĉar kutime oni havas malpli da bestoj en la plej altajn ĉenerojn de la en la plej altaj ĉeneroj de la manĝoĉeno. Kaj kompreneble la ocelotoj estas pli altaj ol la aliaj specioj kiujn mi ankoraŭ ĝis nune metis ĉi tien. Do, ĉu ni jam povas vidi ke la predobestoj malsatas? No, eble ancora ne, au eble ili jam mangis, in certas. Do, kiel vi povas vidi, la ludo estas sufiĉe ĉarma kaj tranquila. Kiel ofte ankaŭ la naturo estas, sed kompreneble ne ĉiam, ĉar tiam estas ankaŭ konfliktoj en la naturo. No, ŝajnas ke preskaŭ ĉiuj bestoj nun dormas, ĉar estas nokto. Ŝajnas ke estas nokto almenaŭ. Ĉu mi povas vidi la horo, la tempo? Mi nur povas vidi la aĝo de la kupolo mem. Do, ĝi estas 10 tagoj malnova tagoj. Oh! Tiu oceloto ĵus mortigis tiun aguti. Kiam ĝi dormis, kaj verŝajne ja tiu oceloto nun ne tute ne estas malsata, ĉar ĝi ĵus manĝis. Ĉu mi povas vidi? Mi ne scias, sed okej, nun la oceloto ekdormas, kompreneble ĝi estas laca pro la ĉasado kaj la manĝado. Kaj ĉu mi nun povas vidi ke okej, mi havas 11 agutioj kaj ankoraŭ du ocelotoj, ĉu ne? Jes. Do, post
nur post multaj tagoj la ocelotoj havos ocelotidojn. Do oni devas ludi sufiĉe longe por vidi tion. Oh, kaj nun mi havas... Oh, ve. Okej. Okej, mi havas novaĵojn ĉi tie. Kaj fakte la... ĉu ili estas simple motoj? Mi ne memoras tiun vorton. Sed tiuj insektoj mortis kaj tio verŝajne signifas ke kiel mi timis, ili ne havis manĝaĵojn. Do okej. Mi mi forgesos ilin, mi supozas.